Syalom perpulungen si kelengi Tuhan. Sikataken bujur man Tuhan i bas wari enda kita banci bengket ku bas perpulungen jabu-jabunta. Meriah ukur kami, meriah ukurta kerina, erdanken Dibata tetap mereken gegeh man bandu ras man banta kerinana. Alu bage, mari dage sibenaken PJJ-nta bas wari enda, mari siangkatken pujinta man Tuhan. Sibuat i bas KLB-ta nomor 17, Satu Hal yang Kurindukan ya Tuhan. Kita rindu selalu dekat dengan Tuhan. Perban arah bage me kita megegeh guna ndalani kegeluhenta. Mari dage perpulungen si kelengi Tuhan. Siangkatken pujinta, Satu Hal yang Kurindukan ya Tuhan. Satu hal yang kurindukan, ya Tuhan, selalu berada di dekat-Mu dengan segenap hati, dengan segenap hati, dengan segenap jiwa, ku menanti di hadirat-Mu. Satu hal yang kurindu, satu hal yang kurindukan, ya Tuhan, selalu berada di dekat-Mu dengan segenap hati, dengan segenap hati, dengan segenap jiwa, ku menanti di hadirat. Lebih dalam lagi, lebih dalam lagi, ku rindu Kau, Tuhan, lebih dari segala yang ada. Lebih dalam lagi, lebih dalam lagi, ku rindu Kau, Yesus. Sekali lagi katakan, lebih dalam lagi ku rindu Kau, Tuhan. Lebih dalam lagi ku rindu Kau, Tuhan. Lebih dari segala yang lebih dalam lagi. Lebih dalam lagi ku rindu Kau, Yesus. Ku mengasihi-Mu, Tuhan. Sekali lagi, ku mengasihi-Mu, Yesus. Ku mengasihi-Mu. Beri kemuliaan bagi Tuhan. Meriah ukurta i bas wari enda. Maka temana, tema PJJ-nta, mari sisehken kekelengen man kerina jelma, man kerina kade-kadenta, man kerina keluarganta. Alu bage, mari iundang kami ras kita tedis kerina, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 257, Siberitaken Berita Si Meriah. Kari sineken ayat si pertama saja. Mari perpulungen si kelengi Tuhan, i ja pe kam ringan ras paksa enda. Alu meriah ukur siangkatken pujin enda. Menjadi tanggung jawabta guna meritaken Berita Si Meriah man kerina jelma, man kerina kade-kadenta, man kerina keluargata i ja pe ia ringan. Siberitaken Berita Si Meriah. Siberitaken Berita Si Meriah, ku kalak latih si ndele tapi lola, si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken. Nterem denga kalak kelsehen. Nterem denga kalak si kelsehen. Perbahan jumpa rusur kebiaren. Biar lanai botengna pe tumburen. Daram-darami ingan man kundang. Siberitaken Berita Si Meriah. Beritaken Berita Si Meriah. Ku banci kam kundul kerina. Sope denga seh kita guna megiken renungenta bas PJJ-ta bas wari enda. Mari dage sipersiapken ukurta, sipersiapken dirinta guna ngaloken kebenaran firman Tuhan. Mari ras kita rende i bas KLP-ta nomor 110, Roh Kudus Kau Hadir di Sini. Mari sibuka pusuh perukurenta. Biarlah Tuhan hadir ku pusuhta pribadi lepas pribadi. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Roh Kudus, Kau hadir di sini, Roh Kudus. Roh Kudus, ku mengasihimu. Kau lembut, Kau manis, Kaulah penghiburku, penolongku, diutus. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Roh Kudus, Kau hadir di sini, oh Roh Kudus. Roh Kudus, ku mengasihimu. Kau lembut, Tuhan. Kau lembut, Kau manis, Kaulah penghiburku, penolongku, diutus Bapa. Kubuka hati, kubuka hati untuk Roh-Mu, Tuhan. Kubuka hati menyembah-Mu, Yesus. Jamahlah kami, jamahlah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha. Kubuka hati, kubuka hati untuk Roh-Mu, Tuhan. Kubuka hati menyembah-Mu, Yesus. Jamahlah kami, Tuhan. Jamahlah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha Tinggi. Sampai langa sibenaken, mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, sehken kami man baNdu, erkiteken gejapken kami Kam tetap nemani kerna kegeluhen kami. Bapa, bas berngi enda ate kami lako ngorati sada bagin bas kataNdu i bas PJJ kami enda. Ngerana Kam man kami kerina, Bapa, gelah tangkas kataNdu banci begiken kami, tambah-tambah si e pe tambah pengangkan kami kerna firmanNdu. HambaNdu si nehken kataNdu pe, Kam si mengurapi, pakeNdu mulut bibir hambaNdu, gelah kai si peseh hambaNdu tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Arah AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, sekali nari salam man banta kerina. Terpuji. Jumpa kita i bas PJJ-nta. Tuhu bentedeh ate kami, nganan kita kerina. Tapi erkiteken situasina si bagenda rupa, ya, kita mengadakan PJJ secara online. Mari sibuka bahan Alkitabta, i bas Yohanes 4 ayat 39 seh ayat 42. Yohanes 4 ayat 39 seh ayat 42. Bagenda firman Tuhan, man bandu si rumah, perdiateken kerina Pustaka Si Badianta i rumah, ogeken kami man banta kerina. Yohanes 4 ayat 39 seh 42. Bagenda firman Tuhan. Nterem kalak Samaria i bas kuta e tek man Jesus, erkiteken nina diberu e, "Iturikenna man bangku kerina si enggo pernah kubahan." E maka kenca jumpa kalak Samaria e ras Jesus, ipindokenna gelah ola lebe Jesus lawes. Perbahan si e dua wari dekahna Jesus i kuta kalak Samaria e. Kenca Jesus ngajar, reh teremna pe kalak si tek. Jenari nina kalak e man diberu ndai, "Kami enggo tek genduari, labo erkiteken kai si ikatakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajarenna. Janah ieteh kami maka tuhu-tuhu me Ia si ngkelini doni enda." Sekali nari salam man banta kerina. Ya. Jadi, temata bas berngi sendah emkap tek ras erberita. I bas konteks enda ndai, ada dua tokoh di sana. Ya. Kalak Samaria, diberu Samaria, ras Tuhan Jesus. Masa si e, ya, kalak Jahudi ras kalak Samaria, adi banci igambarken musuh bebuyuten, bage. Orang Jahudi itu katanya najis, bahkan tidak pernah mau memakai barang-barang yang sudah dipakai oleh orang Samaria. Bage, kalak enda senina e, ma bage, setelah pecah kerajaan Israel, Samaria dengan Jerusalem, ya, berpecah bangsa Israel dari 12 suku, maka kalak enda tidak mengakui lagi. Nah, betapa kagetnya wanita Samaria ketika dia tahu bahwa Tuhan Yesus itu orang Yahudi dan meminta air. Nah, ya. Jadi adi banci sigambarken e betapa luar biasana, uga senggetna akapndu adi, ya, imbangta me akapndu si reh ndahi kita, bage. Senina ras turang, bas berngi enda kita mau belajar sedikit dari orang Samaria. Uga Jesus menyelamatkan dia, tapi ada tindakan yang luar biasa. Kai? Wanita Samaria itu percaya. Ya. Tek ia man Jesus. Kekuatan kepercayaan itu efeknya sangat-sangat luar biasa. Bas ayat 39 nina ndai jenda, kai nina? Nterem kalak Samaria tek erkiteken diberu ndai. Nterem kalak Samaria tek man Jesus erkiteken diberu ndai. Senina ras turang, aku pe labo kuangka, baru denga pe Permata enda ka nge konteksna, tek ras erberita. Mungkin tah ban kami gundari seksi PIE la tah kami, ma bage. Tapi tanggung jawab sebagai orang Kristen, orang yang percaya, tidak cukup hanya sampai diri sendiri. Ketika kita sudah percaya, enggo kita tek man Tuhan, tapi tanggung jawab kita la terjeng je. Tapi kita harus menyampaikan man kalak si deban. Tanggung jawab ise? Pembarken berita enda. Itulah tanggung jawab kita sebagai orang yang percaya. Ya. Sebagai orang yang percaya. Maka penting kal kita erberita. Gereja yang bertumbuh adalah gereja yang mampu menyebarkan, memberitakan, nehken berita. Sebab e sura-sura Tuhan. Jadi, cukup luar biasa. Diberu kalak Samaria e kenca tek, ya, satu orang bisa efek yang sangat luar biasa. Jadi, sitik saksiken kami, enggo merda sibenaken ateta min buka pos PI i Barelang. Kami selaku tim PI enggo piga-piga kali melakukan kunjungen, ternyata senina ras turang, nterem kepeken senina turangta kalak Karo gundari enggo tading i Barelang. Si sanga enggo idata kami enggo lit sekitar hampir 15 sampai ke 20-an KK. Si yang masih terdata ya. Bage. E maka enggo me sanga lit percakapan sampai enggo itentuken tanggal ateta erbahan pertemuan. Ya, ateta ercakap-cakap bagelah. Ma bage. Tapi pandemi. Hampir 2 minggu ke depan mau kita lakukan, sudah direncanakan, semua sudah diatur, terjadi pandemi. Oke. Tapi tek kita, ertoto kita, supaya ke depan kita bisa bermisi. GBKP Batu Aji harus ber-PI. Amin. Kita harus punya tim PI, tim PI yang solid. Sehingga la pagi jenda ngenca. Kami punya mimpi, harapan. Kita punya tim PI yang luar biasa. Bersama kita semua, ber-PI. Taneh Karo ah kita ber-PI. Bila perlu pagi ku pulau-pulau ah kita ber-PI. Sebab melala denga kal si man Injilenta. Banyak yang perlu kerberita. Amin pe kita gereja suku, tapi saatna kap kami kita harus keluar. Masih banyak jiwa-jiwa di luar sana yang perlu kita selamatkan. Masih banyak orang-orang Karo di tanah Karo sana yang perlu kita selamatkan. Si pembarken bage. Jadi, e tanggung jawabta. Jadi ayo erberita, ya. Em harapenta. Saya yakin ke depannya, ya, dengan tek aku, pandemi ini pasti berakhir, ya. Aku percaya pasti berakhir. Ntah uga gia gundari keadaanta i rumah, senina ras turang si kelengi Tuhan. Memang kami secara pribadi melala kal idah kami hal-hal si bahkan sampai di luar pikiran, di luar logika sekalipun. 7 bulan kita enggo masa pandemi ini. Pertanyaannya, apakah yang bisa kita lakukan? Apakah kita cukup hanya berdiam diri? Akap kami, kita boleh takut, saudara. Banci kita mbiar, tapi jangan ketakutan begitu. Karena kalau orang ketakutan, tidak akan bisa berbuat apa-apa. Ya, lakukanlah apa yang bisa kita lakukan. Engkai maka bage ning kami, kami ntah cocok siakap kari, ma bage. Aku kutempahken baru denga kandang puyuh, bage. Entah la saya, entah di luar konteks gia, enggak, begini konsep saya. Puyuh itu kandangna ndai 2,5 juta ngenca modalna. Tempah ya, adi beluh kam erbanca sendiri berarti tidak lebih dari 2 juta itu. Bibitna satu 6.000 ngenca. Berarti adi tempahndu pindondu 500, 5 kali 6, 3 juta. Berarti sekitar hanya 5.500.000, 40 wari enggo naruhen puyuh ndai bage. Ih, menda mencubanken nge enda ateku. E maka aku pe kucubaken denga nge enda bage kira-kira. Kenapa? Di masa pandemi ini, kita harus berbuat apa yang mampu dan bisa kita perbuat. Saya memprediksi, bahkan Sri Mulyani mengatakan, akhir tahun negara akan sampai resesi. Ancaman ekonomi enda era beratna e. E maka kita tidak bisa tinggal diam. Lakukan apa yang bisa Anda lakukan. Bage. Tapi ingat, lakukan itu pun tetap dengan mengikuti protokol kesehatan. Ya, cuci tangan. Aku dah nutanku e nggo seh mulusna. Tapi pitu kali sada wari buritan lit. Bage ka situasi. Pakai masker. Aku ban khotbah e nge, lang ermasker nge ndia aku. Bage. Ya. Tetap waspada, tidak boleh sepele. Tetapi bukan berarti diam. Bage. Dan yang terakhir, tetap andalkan Tuhan. Aku la kueteh uga secara global dari tingkat keimanan, tapi sirasaken kami, adi mbarenda aktif bas pelayanen, kuakap kegeluhenku bas pelayanen, duniawi, pekerjaan dan yang lain-lain itu sudah sampingan bage. Gundari terbalik. Pelayanen ndai mana lit, akapndu nggo duniawi ndai kehidupan bage. E maka melala kal gundari dah kami keluarga-keluarga yang dihancurkan oleh iblis, ya. Rumah tangga-rumah tangga yang hancur lebur, iman. Waduh, ini ke depan bagaimana? Tapi saya mau katakan, adi ras Tuhan, kerina banci silalui. Bage. La kin kapndu aneh adi gundari kapndu bewan ma kapndu pajang-pajang i rumah. Sukat, merga kah ndai? Aku lit ka kapndu ndai bunga-bunga ndai, sekan 600.000 regana nina, adi kuandai koteku. Enggo terbalik, Moria, enggo terbalik. Senina ras turang. Hati-hati ya, aku pe Moria enda i rumah, curiga aku, melala kal bungana. Nina la tukurna. Mberah-mberah ula bage. Lau dalih Moria, situkar-tukaren bunga saja kam. Lu kutukurindu bunga merga-merga, enggo susah ningen. Intermezzo saja ke Moria. Ma bage. Ate kami ngatakenca, bage me doni enda. Di luar prediksi kerina. Tapi mari, terus kita, adi ras Tuhan, pasti kita mampu melewati pandemi ini. Kami, saksiken kami sada keluarga, mulai corona seh gundari, tidak pernah terlepas satu hari pun, satu kali pun, kami tidak berdoa, "Tuhan, lindungi keluarga kami, lindungi Ethan Prata, anak kami Evander, Mama Vander, hamba-Mu." Dalam nama Tuhan Yesus, tutup bungkus kami. Puji Tuhan. Seh asa gundarilah, ya. Sebab e ngenca gegehta senina ras turang. Adi la ras Tuhan, pasti kita bene. Tapi adi ras Tuhan, pasti kita mampu melewati krisis pandemi. Krisis boleh datang, tapi adi ras Tuhan, kita akan tetap aman. Jadi, selamat ber-PI man banta kerina, tek aku, kita kira lit bas keadaan mejuah-juah, tetap semangat, dan jaga kesehatan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur isehken kami, o Tuhan, berngi si sendah enggo ka kami begiken ras erlajar, ras kalak Samaria, si nggit ngaloken Tuhan Yesus, tek ia. Arah kinitekenna terjadi hal si luar biasa. Enggo reh teremna kalak tek nandangi Tuhan. E maka ajari kami, gelah kami banci erberita man kalak si deban i japa pe ringan. Enda pertoton kami, arah Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Puji Tuhan, enggo sibegiken Kata Dibata i bas berngi enda. Bujur ninta man pertuanta si enggo nehken firman Tuhan, Dibata si masu-masu kam. Janah tek kita Kata Dibata banci jadi tendang man ahenta i bas ndalani wari-warinta. Nari seh paksana kita mereken persembahan pengataken bujurta man Tuhan. Mari sibuka Kitab Ende-endenta nomor 385. Asum siendeken kari pujin enda, siendesken kerina persembahenta si mehulina man Tuhan. Babalah persembahan si merimna. Banci siendeken alu musik keyboard si enggo bahan narasta enda, sekaligus sibaba persembahan si mehulina man Tuhan. Babalah persembahan si merimna ku adepan. Gundari seh paksana kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta. Toto kita. Bujur Tuhan, enggo ka ipepulung kami sada bagin si lit i bas kami selaku persembahen kami man bandu. Alokenndu ras pasu-pasundu persembahen enda, gelah banci tama berguna untuk pelayanan tengah-tengah gerejandu. Bage pe anak-anak Tuhan si enggo nehken persembahen kerina Bapa, pasu-pasundu, gelah banci gejapkenna simpar pasu-pasundu ku tengah-tengah kegeluhenna. Tole pe, bas doa syafaat enda tetap kami ertoto, Bapa, man kerina jemaat-jemaat Tuhan si lit i GBKP Batu Aji enda. Kam si masu-masu kami kerina, pasu-pasundu kesehatan kami, pasu-pasundu pendahin kami, pasu-pasundu kerina usaha kami, pasu-pasundu kerina anak jabu kami, gelah kami kerina lit Tuhan i bas pemasu-masu Tuhan. Tambah-tambah si e pe dari segi keimanen kami, Kam tetap si mpegegehi kami, o Tuhan, gelah i tengah-tengah keluarga lit dame Kristus, kasih si luar biasa, yang bisa saling menopang, saling menguatkan sada ras si debanna. Pepaguhindu, Tuhan, keluarga-keluarga si lit i bas jemaat Batu Aji enda, gelah tetap mengandalkan Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenna. Bapa, toto ka kami man kerina pelayan-pelayanan si lit tengah-tengah GBKP Batu Aji pe, tetap Kam si masu-masusa. Pasu-pasundu kerina hamba-hamba Tuhan si ambil bagian pelayanan, tim live streaming, semua alat yang digunakan pe tetap Kam si masu-masusa. Gelah kerina perdalanen pelayanan, o Tuhan, i bas Batu Aji enda banci erdalan alu mehuli. Bapa, ertoto ka kami kerna negara kami, negara Indonesia enda. Kam si memberkati pemimpin-pemimpin kami, Bapak Presiden kami. Berendu ia hikmat, Bapa, agar melalui presiden kami enda banci ibuatna sada keputusen si tepat, gelah negara kami enda banci segera keluar dari krisis pandemi ras vaksin si dicoba pe pasu-pasundu, gelah enda pe banci berhasil sehingga banci nambari COVID-19 enda, Tuhan, si enggo erbanca kami sangat gerah. I bas ketedehen kami pe banci mulih ibadah seperti biasa, si enda ietehndu kap, Tuhan. E maka Kam tetap si ngaturkenca, Kam si masu-masusa, gelah si enda kerina banci erdalan mehuli. Enggo seh tedehna ate kami jumpa sapih-sapih kami, ate kami min ras-ras, Tuhan, muji ras permuliaken Kam. E maka Kam, Tuhan, si erdahin, gelah virus corona enda banci segera berakhir bas gelar Yesus Kristus. Enda me pertoton doa syafaat kami, o Bapa. Aloken ras sepurakenndu pertoton kami enda, sebab reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Mari situtup doa enda alu ras-ras kita erban pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi si ni Surga. Bereken man kami nakan si cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pasu-pasu min. Pasu-pasu min. Tendingku, o Tuhan. Pasu-pasu min i bas kegeluh. Pasu-pasu min, Pasu-pasu min tandingku, o Tuhan. Pasu-pasu min i bas kegeluhen. Bujur. PJJ-ta enggo dung. Terima salam kami, tetap semangat, ras sehat kita kerina. Mejuah-juah.